Shanti, Shanti, Shanti. మీకు సప్రేమ నమస్కారం। आप सभी को नमस्कार। Zordi gramatin, nou pe fer nou satsang. Nou pe apel li satsang, sa program la. Nou pou gete ziska konbien epizod li ale, li pou ale. Me zordi nou koumans li, lematin mem la. Satsang. Satsang vedir enn bon frekantasion. Sat vedir laverite, sang vedir frekante. Touzour frekant laverite. Touzour res dan bon konpagnon. Frekantasion enn gran zafer mem sa. Avek frekantasion, dimoun vinn gran, dimoun vinn bon, dimoun vinn intelizan, li vinn enn gran saz, me kouma avek move frekantasion, dimoun degrade. Li degrade net e li vinn mesan, li vinn rakshas, li vinn demon. Bon frekantasion touzour li dan faver enn dimoun. Akoz sa lontan, nou bann gran dimoun, zot ti pe fer satsang. Isi, satsang, li ena enn lot signifikasion ankor. Satsang vedir, si ena plis ki enn dimoun, vedir ena de, trwa, sink, set, dizenn, douzenn, e ena asize pe koz enn bon koze, pe koz parol kiltir, pe koz parol Bondie, zot pe lir liv sakre, zot pe fer enn refleksion lor la, pe fer kirtan bhajan, tou ansam. Donk, li enn satsang. E lontan, nou bann gran dimoun ti pe fer sa. Il est vrai, zot pa ti ena gran mandiram, kovil, mandir, shivalay. Enn sinp ti plas. Parfwa letan bon, zot anba pie. Anba pie, zot asize e zot pe lir Mahabharat, zot pe lir Ramayan. Ti bien, bien zoli sa lepok la. E bann zanfan, letan momem, personelman, letan mo ti zanfan, mo'nn gagn lokazion asiz anba pie. La mo pe dir ou, plis ki 60, 65 bann ane avan. Donk, sa pe montre satsang, li ena enn gran valer. Avek satsang, ena boukou profi. E avek kousang, move frekantasion, dimoun la degrade. Mo pe pans enn ti kou, nou gran poet, Goswami Tulsidas, letan inn ekrir, inn tradwir Ramayan depi an sanskrit e met li dan Awadh Bhasha, sa lepok la, o komansman so Ramayan mem letan inn ekrir, Goswami Tulsidas, Shri Ram Charit Manas, get ki li dir: गगन चढ़ै रज पवन प्रसंगा, कीच बनि कीचहि मिलहि Neecha Jala Sanga. Lapousier inn frekant divan. Letan lapousier inn frekant divan, divan sa so manier, li pou fer enn letour koumsa, lerla li mont lao dan lesiel. Letan lapousier la inn frekant divan, inn koumans al dan lesiel, li pe monte bien lao, li pe ale mem. Apre ki inn arive, lapousier inn al gagn frekantasion lapli, lapli, delo. Letan inn gagn frekantasion lapli, depi lao li koumans desann. Inn desann, inn tom anba. Li pa zis inn tom anba, Kichahi Milahi Neecha Jala Sanga. Li'nn vinn kich, li'nn vinn kichar, li'nn vinn labou. Get kot li ti pe monte, li ti pe ale bien. Finalman, inn al frekant. Seki pe pran lao, pe desann, inn al frekant li, be, li vinn labou. Sa frekantasion, li enn gran zafer sa. Li enn gran zafer. Touzour bizin frekant seki bon pou vinn bon. Get sa. Delo, li delo mem. Si li tom dan enn po mazavarou, enn po satini piman, definitivman delo la pou vinn for. Si li tom dan enn po disel, li pou sale. Si li tom dan enn bol kouler rouz, koumkoum, normal li pou rouz. Si tom dan safran, li pou vinn kouler safran. Si samem sa delo la, li tom, de trwa gout delo tom dan enn po dimiel, normal li pou vinn dou. Tom dan enn po disik, li pou vinn dou. Tou depann kot li pe ale, kot li pe frekante. Koumsa mem. Enn dimoun, li enn ti baba, li enn ti bebe, li pou monte, li pe frekant bon dimoun, li pe ale. Definitivman, li pou vinn bon. Si li pe frekant bann move, bann mesan, so bann kamarad move, definitivman, li pou vinn move. E nou osi, nou responsab nou bann zanfan. Kouma lontan, nou bann gran dimoun ti pe organiz satsang, ti pe asiz dan satsang, ti pe leve dan satsang. Kifer zordi pa organize? Zordi nou ena gran, gran mandir. Tou fasilite nou ena. So problem nou pa pe organize. E kan nou pa pe organiz satsang, nou zanfan pe perdi. Nou bann zanfan pe tom dan move frekantasion. E aktielman, ou kone ou, sa kouran ki pe ale la, nou bann zanfan tom dan sa kouran la, sa pa kone kot li pou ale fini sa. Donk, pou protez nou sosiete, pou protez nou zanfan, nou bizin organiz satsang. Lakaz, lakaz, sak landrwa, sak mandir, organize satsang. Asize, nou koz koze nou kiltir, nou koz koze nou liv sakre, nou koz koze sa Paramatma, sa gran Bondie la. Ek definitivman, kan bann zanfan pe ekoute, sa ekoute la, enn gran zafer sa. Ekoute, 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 zot gagn boukou konesans. Atraver zorey, atraver ekoute, nou gagn konesans boukou pli vit ki nou pe lir. bann personn seki inn lir, bann intelektiel, bann gran pandit, bann poujari, bann acharya, bann swami. Zot inn lir, zot inn lir bann liv sakre, zot inn lir bann gran gran liv. Donk, seki zot inn kone, sa konesans la, bizin partaze. E kouma pou partaze? Fode ena satsang. Kan ena satsang, sa bann vidwan, sa bann intelektiel, bann swami, sanyasi, acharya, pandit, la, zot kapav pran enn size dan Ramayan, dan Bhagavad Gita, dan Ved, Upanishad, dan Bhagavad Gita. Tou dimoun ekoute. E kot ou pa'nn tro konpran, ou pe demande, poz kestion. Ou demande, e kan ou demande, ou poz kestion, ou pou aprann ankor. Sa ekoute la, enn gran zafer sa. Me dan satsang, tousala. E lor la, ou pe fer kirtan, bhajan pou Bondie. Ou kone kan ou ekoute, se enn gran zafer sa. Vwala enn tipe apropo satsang, e nou satsang pou kontigne dime matin osi, parey, e plizoumwin mem ler, nou satsang pou kontigne. Mersi boukou.